بلغ مقاصدنا. Ӏусман ибн Ӏаффан, пайхамаран асхьабашах веза сахьаби хилла иза. Иза пайхамарал 6 шо жима хилла аьлла ду иза Ӏусман. И Ӏусмана ша деха дуккха а таро, аьтту бисина, дукха вехаш стаг хилла ву иза. Шен къурайшан юккъехь чӀогӀа гӀараваьлла хилла ву кху Ӏусман. Иза нехан ларам болуш, наха сий деш, нахана юккъехь дозалла долуш чӀогӀа иштта хьалакхиъна ву иза. Масал далош хилла аьлла ду къурайшна юккъехь: зудчо шен бер хьостучу хенахь, Далла везийла хьо, къурайшан Ӏусман ма-веззара олуш, оццул чӀогӀа жехӀил заманахь ша бусалба дин тӀелацале, шен къоман юккъехь, шен цӀийнан юккъехь, шен тайпан юккъехь сий долуш, ларам болуш хилла ву кху Ӏусман. И Ӏаффан кӀант Ӏусмана, цо иман дилларх лаьцна дуьйцучу хенахь, цхьана дийнахь элчан йоӀ Рукъайя олуш йоӀ хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Ӏутбате, Абу ЛахӀаб кӀант ву и Ӏутбат, элчан деваша хилла и Абу ЛахӀаб, Делан мостагӀа хилла ву иза. Цуьнан кӀанте Ӏутбате маре яхийтина хилла иза. И хезна чӀогӀа холчу хӀоьттина хилла аьлла ду кху Ӏусман. И цуьнга яхана, ша цуьнга безам болуш хилла иза, хӀунда аьлча элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий долуш, ларам болуш хилла дера шен цӀийнан нахана юккъехь, цунна и йоӀ ша ялае лууш хилла дера, иза оцу Ӏутбате яхийтина ша и ялае ца кхиъна, цунна чӀогӀа холчу хӀоьттина, ша чу веача, шайгахь шен ненаш карийнарг цунна къамел деш. Оцу ненашин цӀе СуӀда бинт Курайз хилла иза, Курайз йоӀ СуӀда олуш. Оцу ненашо дуьйцуш хезна-кх цунна, иштта бусалба дин дохьуш цхьа саг веана, Дела цхьаъ варе кхойкхуш ву иза, нийса дерг дохьуш веана иза, жӀарашна Ӏибадат ма де бохуш, кхайкхам беш ву и нахе бохуш, и хьехам хезча чӀогӀа оцунна ойлане ваьлла кху Ӏусман. ХӀунда аьлча Ӏусмана шен къоман юккъехь тешаме ву аьлла, бакъ луьйш хилла аьлла, комаьрша ву аьлла, ларам болуш, эхь хеташ ву аьлла, оьзда ву аьлла, цӀе яхана хилла-кх иза. Ткъа иза ша хилча, оццул Дела цхьаъ варе кхойкхуш саг веана хилча, оцунна чӀогӀа ойланашка а ваьлла, шен и бала шен гӀайгӀанехь хилла иза, элчан йоӀ Рукъайя оцу Ӏутбате маре яхана. Юха ша чу нисвелча, шен нана йолччохь, иза шен йиъна ненаш йайча, оцунах мелла а сапаргӀатдаьлла-кх цунна, цунна ойла волавелла-кх иза. ТӀаккха оцу Ӏусманан нана Арва бинт Курайз олуш хилла иза, Курайз йоӀ Арва, иза элчан дейишин йоӀ хилла иза. ХӀунда аьлча Ӏабдул-МутӀалибан йоӀ хилла аьлла ду, Байда олуш хилла цунна, оцу Ӏусманан ненан нана хуьлу-кх иза. Иза Ӏабдул-МутӀалибан йоӀ хилла иза, Умму Хьаким аьлла, гӀараьлла хилла иза. Оцу Ӏусманан нана элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дейишин йоӀ хилла хилла-кх. И гергарло хилла-кх царна юккъехь. Амма Ӏусман иштта хьавогӀуш шен ненаши ла а доьгӀна, ша хьавогӀучу заманахь, иштта Абу-Бакарна дуьхьал кхетта, Дела реза хуьлда цунна, Абу-Бакаре хаьттина цо, иштта шен ненашо цхьа къамел деш хезна-кх шена. Иштта керла веана саг ву боху, бусалба дине кхойкхуш, Дела цхьаъ варе кхойкхуш. Хьуна хӀума хаьий цунах аьлча, Абу-Бакарс аьлла, Дела реза хуьлда цуьнга, ма бакълийна-кх хьан ненаш, бакълийна хьуна и СуӀда. Цо дийцинарг бакъ ду хьуна. Хьо хьекъал долуш стаг ма ву хьо, Ӏусман. Ахь иман дилла ма деза, ахь цхьаъ ван ма веза и Дела. Вай и Ӏибадат деш йолу и жӀараш, тӀулгаш бен ма дац уьш, хезаш дац уьш, я гуш дац уьш, я вайн бан пайда болуш а дац, жӀараш ю-кх уьш, тӀулгаш ду-кх уьш. Ахь цхьаъ ван веза хьуна и Дела аьлча, Ӏусманас хаьттина цуьнга, Дела реза хуьлда цунна, мила ву теша оцу дине и кхойкхуш верг аьлча, Абу-Бакарс аьлла-кх, Мухьаммад ву аьлла-кх цо. Мухьаммад ву аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, самукъадаьлла хилла оцу Ӏусмане, вай, бакълуьйш хилла волу, тешаме хилла волу Мухьаммад ву оцу дине кхойкхуш верг аьлча. Ву аьлла цо, цул тӀаьхьа цунна элчанна тӀе а вахийта ваша аьлла, элчанна тӀе а вахана, элчано шега иман дилла Ӏусман аьлча, ша массо а нахана ваийтина ву хьуна Дала, дин дохьуш, бусалба дин дохьуш, ша цхьаъ варе кхойкхуш, ша ваийтина ву хьуна аьлча, Ӏусманас дукха ойла а ца еш, дукха хаттарш а ца деш, бусалба дин чу ваьлла хиллера, бусалба динна шахӀадат далийна, тӀелаьцна хиллера цо. يا رب بالمصطفى بلغ. Ӏусмана цул тӀаьхьа оцу Ӏутбате, оцу Абу ЛахӀаб Делан мостагӀа, пайхамаран деваша хилла иза, цуьнга яхана йолу и Рукъайят, элчан йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин царна юккъехь вовшахкхетар а ца хуьлуш, дӀасакъаьстара аьлла ду иза, хӀунда аьлча Къуръан чохь сурат доьссира Масад олуш долу. И Абу ЛахӀаб а, цуьнан хӀусамнана, цуьнан зуда Умму Жамил олуш хилла цунах, и шиъ декъаздаьлар дуьйцуш, цуьнан хин долу Ӏазапах лаьцна дуьйцуш, «تبت يدا أبي لهب وتب» олуш долу, и Масад олуш долу, шайн хьокъехь сурат доьшча, оьгӀаз а дахана, оцу Абу ЛахӀабс, оцу Умму Жамилса, оцу шайн кӀанте Ӏутбате, элчан йоӀ йита аьлла, йитийтар. И кхаъ шена хезча, Ӏусмане дукха чӀогӀа самукъаделар боху и, йида йитийтиний а хиъна, и цӀа йиъний а хиъна, элчанига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зало дӀа а хьахийна, Ӏусманса элчан йоӀ Рукъайя ялийна хиллера. Цул тӀаьхьа, и Рукъайя ялийначул тӀаьхьа Ӏусмана ялсаманчу кхаъ баьккхина хилар совнаха, халифашах, беза халифашах Абу-Бакар, Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа кхозлагӀа халифа хилар совнаха, дуьххьара хӀижрат дина, Эфиопи олуш, Хьабаша олуш хилла ю иза, оцу метте дуьххьара хӀижрат динчарах ву иза, шен хӀусамнана Рукъайя элчан йоӀ а йолуш. Оцу хӀижрат дарах, цул тӀаьхьа кхин дуккха са а гатделла элчан, юхабаьхкина хилла уьш. Цул тӀаьхьа цӀа баьхкина, Макка юха хьабаьхкинчул тӀаьхьа юха шолгӀа Мединате хӀижрат деш, оцарна юкъахь хилла ву иза. Шозза хӀижрат деш бусалба наха Маккара цӀа Хьабаше боьлхуш, юха Мединате боьлхуш, шозза оцу хӀижрат деш декъашхо хилла ву кхин Ӏусман. Оцу Ӏусмана элчан йоӀ Рукъайя ялийначул тӀаьхьа дӀакхалхар нисделла цунна, уьш Бадар олуш долу гӀазот бахана болуш, Ӏусмана цу гӀазоте элчано ца ваийтина, шен йоӀ Рукъайя цунна могушалле хьожуш, шен хӀусамнена, цунна оьшучохь цунна накъосталла де, оцу Бадар гӀазот веана санна, Далла гергахь ял хир ю хьуна, Далла гергахь веза хир ву хьо аьлла, оцу гӀазотехь хилларг а хир ву хьо аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀа а витина хилла и. Кхано уьш гӀазотера юхабаьхкинчу хенахь, Рукъайя элчан йоӀ дӀакхелхина хиллера. И дӀакхелхча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏусман дукха холчохь, оцунна баланехь, гӀайгӀанехь вайча, дукха шен оцуьнга ларам хилар оцу Ӏусман, дукха шена и везаш хиларна, дукха и гӀиллакхехь оьзда стаг и хилар бахьана долуш, шен йоӀ Умму Кулсум яхийтина хиллера цуьнга. Цхьанна а дийцарехь, цхьанна а тарихехь пайхамарши шозза нуц хилла Ӏусман бен воцуш, оццул сий долуш стаг хилла иза. Шозза вай элчан нуц хилла хилла иза. Цкъа Рукъайя йоӀ ялийна хилла цо. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа тӀаккха Умму Кулсум ялийна хилла цо. И Умму Кулсум а уьссалгӀа шарахь хӀижрат динчул тӀаьхьа, Мединате уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа, и Умму Кулсум а иштта цомгуш а хилла, дӀакхелхар аьлла ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏусмана веза хилар, и сий долуш сахьаби хилар, и шена везаш сахьаби хилар хьагойту. Элчано аьлла-кх цуьнга: «لو كان عندي ثالثة لزوجتكها يا عثمان». Шен кхозлагӀа хьоьга яийта кхин а йоӀ хиллехьара, хьоьга йоуьйтур ма яра ша, хӀай Ӏусман, аьлла. ХӀунда аьлча элчан цхьа йоӀ ПатӀимат олуш ерг, иза турпал Ӏелехь хилла, важа Зайнаб олуш ерг, Абул-Ӏас олуш хилла иза, РабиӀ кӀант, цуьнгахь хилла, кхин элчан цуьнга яхийта йоӀ мугӀий санна ца хилла, элчано дукха шена и везарна, дукха и дика шен сахьаби хиларна, цуьнга шен ларам хилар гойтуш, шен кхин цхьа йоӀ хиллехьара, иза кхозлагӀа хьоьга йоӀ йохуьйтур ма яра ша аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул ларам бина сахьаби ву и Ӏаффан кӀант Ӏусман. Оцу Ӏаффан кӀант Ӏусмане вай цунна гӀиллакхаш, цунна эхь хетар, цунна оьздангаллаш, цунна къинхетам вай дийца дуьйладелча, дукха шорта дийцарш ду цунах. Цунна гӀиллакхашах, цунна оьздангалле вай хьаьвсича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна оьзда хилар шен хьадисехь билгалдоккху. Цхьана дийнахь Пайхамар йоӀ и Рукъайя оцу Ӏусман корта буьллуш йолуш элча хӀусаме чоьхьавелира боху церан. Чоьхьаваьлла, и шена и гича, Пайхамар аьлла-кх оцу шен йоӀ Рукъайятига: «يا بني, хӀай шен йоӀ, أحسني إلى أبي عبد الله», оцу Ӏабдуллах дахи ву-кх и, Ӏусман ву-кх цигахь лууш, шен кӀант хилла цу шинне Ӏабдуллах олуш. Цунна берийн цӀарах оцу Ӏусмане кхойкхуш Ӏаьрбо Ӏадат хилла-кх и. Оцу Ӏусманица дика хилалахь аьлла-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Рукъайятига. «فإنه أشبه أصحابي بي خلقا», аьлла-кх цо. Шен асхьабашах уггара шех тера гӀиллакхаш дерг ву хьуна и Ӏусман аьлла, элчано хьастина иза. Ткъа элчан гӀиллакхаш Дала Къуръан чу хьастина ма ду, Къалам олуш долу сурат чохь: «وإنك لعلى خلق عظيم». Боккъала даккхий долу, сийлахь долу, деза долу гӀиллакхаш тӀехь ма ву хьо аьлла. Дала элчан гӀиллакхаш хьастина хилча, элчано оцу Ӏусмане гӀиллакхаш, шечух тера гӀиллакхаш долуш шен асхьабашах ву хьуна, цуьнца дика хилалахь аьлла, шен йоӀига весет дина-кх цо амар деш. Оццул веза хилла ву-кх элчан гӀиллакхаш мел деза хилла Ӏаишате, элчан гӀиллакхашах лаьцна дийцахьа аьлча, Ӏаишата хӀун аьлла: «كان خلقه القرآن», цуьнан гӀиллакхаш шадерриг Къуръан дара аьлла-кх цо. Оцу Къуръан чохь хьастина долу, кхайкхина долу дика хӀума массо а хӀума шеца долуш вара иза, оцу Къуръан чохь нехь дина долу, ма де аьлла долу хӀума, гӀо мел долу хӀума, массо а хӀуманах ша дӀахедана вара иза, шадолу цуьнан гӀиллакхаш Къуръан дара аьлла волу, оццул Веза Дала хьастийна волу элча гӀиллакхехь, оьздангаллехь и хилар элчано Ӏусмана хьастийна-кх, шен гӀиллакхашха тера долуш ву хьуна иза аьлла. Амма цунна комаьршалла вай йийцучу хенахь, дукха чӀогӀа комаьрша хилла иза. Табук олу гӀазотехь, цхьа Жайшул Ӏусра олуш, цхьа чӀогӀа бусалба нах хьашт болуш, гӀовш тоха безаш эскар хилла церан. Оцу эскаран элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха чӀогӀа сутара беш хилла и бусалба нах. Оцу гӀазоте бусалба нахана чӀогӀа хьашт ду шуна шу, хӀораммо шен ницкъ кхочу агӀо гӀо делаш, шен таро ерг, аьтто берг делаш олуш, Ӏусманаш ду гӀазотехь. 950 эмкаллий, 50 говрий, массо а тӀехь кечам болуш, массо а хӀуманца кечам болуш, 100000 хьала юзуш, оццул гӀазотан сагӀина елла хиллера оцу Ӏусманца. Цул совнаха 1000 динар делла хиллера цо элчанга оьшучу хӀуманна дӀасахьовжадан. Оццул комаьрша хилла хилла иза. Цара Мединате хӀижрат динчу хенахь, цхьа гӀу хилла цигахь хи долуш чохь. Жуьгтичо дола деш хилла и гӀу, бусалба нахана хи оьшуш хилла, мелла хин къоьлла хилла цигахь. Оцу жуьгтичо и хи духкуш хилла-кх бусалба нахана. Ткъа хӀоранна и хи мала эца аьтто кхочуш ца хилла, ницкъ кхочуш ца хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена и цхьа гӀу эца аьтто болчо и эцча ма дика хир дара аьлла, и хаа далийтинчу хенахь шен дагара оцу Ӏусманас, Дела реза хуьлда цунна, вон оцу жуьгтичуьнца мах бийцара боху цо. Жуьгти кхин и йохка шена реза ца хилча, и гӀу ах йохкахь шена, цхьана дийнахь шен хир ю иза, вукху дийнахь хьан хир ю иза аьлла, 12000 ахча делла Ӏусманас, и гӀу цхьана денна шен хир йолуш, вукху денна цунна хир йолуш, юкъахь и эцчу хенахь, цул тӀаьхьа бусалба наха хӀун деш хиллера боху, оцу Ӏусмане йолчу дийнахь баха а боьлхуш, шайн кханенна хи хьаоьцуш хилла, тӀаккха оцу жуьгти и долахь йолу, цуьнгахь и гӀу хуьлучу хенахь, бусалба нах и волчу хи мала боьлхуш ца хилла, тӀаккха цо аьлла Ӏусманега: «Мах бохий ахь шен, тӀедогӀу рицкъ а хаьдий ахь шен, бухийса нагахь хьаэцахь», аьлла, Ӏусманас кхин 8000 тӀе а делла, 25000 бусалба нахана и гӀу эца а эцна, бусалба нахана цунах малийта, царна оьшучу хӀуманна, церан хьашт долу хӀуманна, царна и гӀу хилийта, шегара Делан дуьхьа сагӀина и гӀу дӀаелла хиллера оцу Ӏусманас. Оццул чӀогӀа комаьрша хилла-кх и. Оцу Ӏусман къинхетам вай бийцучу хенахь, чӀогӀа къинхетам болуш хилла иза. И паччахь и гӀуттучу хенахь, Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀоьттина и паччахь, 12 шо ца кхочуш паччахь хилла иза. 23-чу шарахь, хӀижрий шарахь паччахь хӀоьттина иза, 35-чу шарахь валар нисделла цунна. Оцу юкъана ша паччахь волуш воккха ма хилла и паччахь гӀуттуш а, 68 шо дара аьлла ду цунна, 70 шо дара аьлла ду цунна. Ша буьйсий тӀеийчу хенахь шен лай цхьа а меттах ца воккхура боху цо, цхьа а сам ца воккхура боху цо. Цаьрга къинхетам беш, буьйса царна садаӀаелла ю, садоӀуьйтур ду ша цаьрга олий, ша воккха волушехь шена оьшуш долу хӀума хи оьшуш хилахь, кхаллам оьшуш хилахь, ша шен гӀуллакхе хьош, ша шен хьашт хьош, оццул оьзда гӀиллакхехь стаг хилла ву иза. Амма цунна эхь хетарах лаьцна вай дийцачу хенахь, эхь чӀогӀа долуш хилла-кх иза, Муслимца далийна ду и хьадис. Ӏаишас дуьйцу, цхьана дийнахь ша волу шен хӀусамехь Ӏаш долуш, элча дӀатаьӀна Ӏаш вара боху цо, настарш гуш йолуш. Цига чу неӀ тоьхна, Абу-Бакар веара боху. Абу-Бакар чу веача, элча ша ма вара Ӏийра боху цо. Цуьнга къамел динчул тӀаьхьа Абу-Бакар дӀавахара, цул тӀаьхьа неӀ тоьхна, пурба даьккхина Ӏумар чу веара. И Ӏумар иштта чу веанчул тӀаьхьа шен къамел дӀадаьлча, иза дӀавахара, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттах волуш вацара, ша волчу хьалехь Ӏаш вара иза. Цул тӀаьхьа неӀ тоьхча, иза Ӏусман пурба доккхуш вайча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишата дуьйцу, дӀа а нисвелла, шен бедар тӀера дӀаниссира боху цо, шен настарш къайлаелира боху цо. Кхано и Ӏусман шен къамел дина а ваьлла, и элча волчуьра дӀаваханчул тӀаьхьа, Ӏаишата ша хаьттира боху, Дела реза хуьлда цунна: «Я РасулаллахӀ, Делан элча, Абу-Бакар чу веача, Ӏумар чу веача, хьо ма вара Ӏийра хьо. Ӏусман чу веача, ма чӀогӀа гӀиллакхехь, ма гӀиллакх леца ахь цуьнца, дегӀ нисси ахь хьайн, хьайн тӀера бедар нисси ахь», аьлча, пайхамар аьлла хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أستحيي من رجل تستحيي منه الملائكة؟» Маликашна эхь хеташ волу сагах шена эхь муха хетар дац аьлла-кх цо. Маликаша оцу сагах эхь хеташ хилча, шена эхь муха хетар дацара цунах? Цунах эхь хетарна дӀанисвелира хьуна ша, цунах эхь хетарна, цуьнга ларам хиларна шен тӀера бедар нисйира хьуна ша аьлла-кх. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул ларам бина оцу Ӏусмана, оццул сий дина оцу Ӏусмана. Ӏусман ибн Ӏаффан, Дела реза хуьлда цунна, паччахьалла литтина хилла иза, 11 шарахь сов, 12 шо ца кхоччуш. Оцу юкъана дуккха а бусалба дин мостагӀий, Ӏабдуллах ибн Саба олуш, Ибн Сауда олуш а хилла цунах. И цхьацца мостагӀалла леладан, питана даржадан волавелла-кх и. Йеменера СанӀа олуш йолу гӀалара жуьгташах хилла аьлла ду иза. Оцо питана туьйсуш, ша дӀакхаьччохь оцу Ӏусманах чам бой агӀо еш, цо ца аьлла долу хӀума аьлла бохуш, и элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет винарг, Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа хила везаш верг, Ӏела волушехь, Ӏусман ву цига дӀахӀоьттинарг, Ӏусмана нийсо лелош вац, Ӏусмана элчан заманахь ца хилла долу хӀумаш лелош араваьлла ву иза, аьлла, гӀадчӀ аьлла, оцу Ӏусмане нахе безам боккхуш, ша Ӏелам стаг ву а моттийча нахе, ша цхьа дин пайда беш ву а моттийча, нахана юккъе питана даржадан араваьлла, массо а бусалба наха хьаяхьа йолу пачхьалкхехула волавелла лелаш, оцу Ӏусманан дуьхьал нах баха волавелла хилла иза. Дуккха а тобанаш гулдайна Мединате баьхкина уьш, и хӀун хан хилла хьуна аьлча, уьш баьхкина йолу хан нах хьаьжцӀа бахана хан хилла иза, нах хьаьжцӀа дӀасабевлла хилла, бусалба нах, эскарша цхьацца даьржина хилла. Мединатахь кхин дукха нах бисна а ца хилла. Шайца дуккха 2000 вара аьлла ду уьш нах балуш, оцу Ӏусмане паччахьалла Ӏаддита аьлла баьхкина хилла уьш. Цунна цӀийнан го а бина цара, оцу цӀийнан го дӀа ца хоьцуш, цунна цӀийнан гонах дӀавала бохуш иштта Ӏаш, бусалба нахана моьттуш ца хилла-кх цара оцу Ӏусманан тешнабехк бийр бу. Амма Ӏусмана ша къинхетаме хиларе терра, ша кӀеда-мерза хиларе терра, питана-зулам дезаш ца хилла цунна, цо шен гондахьа болу накъосташка, ша шу везаш делахь, ша аша лоруш велахь, цхьана Шабанехь цӀий ма Ӏанадайталаш вайга олуш хилла цо, шен лайшка хӀун аьлла хилла цо: «من أغمد منكم سيفه فهو حر», олуш хилла-кх цо. Шен тур шен ботт чу доьллинарг шух, иза ша паргӀатвитар ву шун бохург, шу лата ца леташ, шу маьрша Ӏад Ӏийчахьана тӀом ца беш Шабанехь, иштта Ӏад Ӏийна волу лай ша маьрша витар ву шун бохуш, 20 сов лай паргӀатвитина хилла цо. Шен гондахьа и ларвеш цунна юххехь хилла Абу ХӀурайра олуш волу сахьаби хилла, пайхамар хилла волу, Ӏумар кӀант Ӏабдуллах хилла, Ӏабдуллах ибн Зубайр хилла, Ӏели ши кӀант Хьасан-Хьусайн и ларвеш хилла цара иза, амма цо цаьрга питана ма дайталаш вайга, Шабанехь цӀий ма Ӏанадайталаш бохуш, иштта Ӏаш хилла уьш, амма цо цаьрга шена накъосталла деххьара, цо цаьрга лата аьлла хиллехьара, оцу нахана летар болуш хилла уьш, амма оцу Ӏусманса пурба луш ца хилла царна. ТӀаьххьара цхьана дийнахь бусалба нах кӀезга а карийна цунна гондахьа. Царна моьттуш ца хилла бусалба нах Ӏад хӀунда Ӏийна, Ӏусман иштта Ӏад хӀунда витина цара. Оцу Ибну Сабаъс, цунна гондахьа болу наха, Судан бин Хьумран олуш хилла цхьаъ, цара и тешнабехк бийр бу моьттуш ца хилла цара. Цара цхьана дийнахь оцу Ӏусман Ӏаш волу хӀусам лулахочун кертахула чу а бевлла, оцу дийнахь Ӏусманин тӀе хи кхочуш ца хилла цара, яам кхочуш ца хилла цара. Цу буьйсанна Ӏусманин гӀан дайна хилла-кх элчано олуш: «Тхоьца тахана марха дастахь, шеца а, шен шина накъостаца а марха даста ца лаьа хьуна», олуш хилла цо. Абу-Бакар, Ӏумар хилла элчано вуьйцуш верг. И гӀан дайна Ӏуьйранна самаваьлча, Ӏусман марха ду шен аьлла, марха кхобуш хилла цо. Суьйранна кхин и марха дастар ца хуьлуш, оцу Ӏабдуллах ибн Сабаъс, оцу Судан ибн Хьумранс, цаьрца болу тобано чу а лилхина, оцу чохь цӀий Ӏанош, Къуръан доьшуш Ӏаш волу, Къуръан доьшуш Ӏашехь, и Ӏусмана вийна хиллера цара. И Ӏусман вуьйш дакъа мел лаьтташ волу стагана юкъахь цхьаъ, Ӏеламнаха боху, я пайхамар асхьабашах стаг а ца хилла, я цхьаъ пайхамар асхьабийн берах стаг а ца хилла, хилларг а юха дохко а ваьлла, юхаваьлла хилла пайхамар асхьабашийн берашах берш, юхабовлла хилла уьш. Оцу Ӏусман вуьйш дакъа мел лаьцна болу нах, уьш Ӏеламнаха хьадуьйцу, уьш декъаза бовлуш, хьера бовлуш, цхьа ирча балар хуьлуш Дала хӀаллакбира боху уьш. Иштта дӀакхалхар нисделла оцу Ӏаффан кӀант Ӏусман. Веза сахьаби хилла иза, веза элчан накъост хилла иза, элчано и сий долуш хилар, и веза хилар дуккха хьадисашкахь билгалдина. АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, массо а пайхамаран асхьабашна, массо а бусалба нахана реза хуьлда и Дела. Дала эхартахь пайхамарна юххехь, оцу пайхамарна дукха безаш болу нахана юххехь цхьаьна вовшах тухийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.